Felis sabat, rumannan. Lo mi kier a predica pa bo na spañol, pero mi spañol a bay drumi. Pa hopi aña mi no a usa spañol y pues e ta bin bek mucho slow pa mi predica pa bo na spañol. Pues nos lo predica, nos lo predica na papiamento. Nan a bisa mi cu bosnan tur lo comprende mi. Kisas un of dos, pero tur di boso lo comprende. Pues nos lo sigui alabá Señor na papiamento. Nos a lesa den nos lectura bíblico. Nos a lesa di e señora su casá a muri y e casá laga hopi debe. Y dor cu el a laga hopi debe, esun cu e tabata debe a bin busca su yu hombernan pa tuma nan como esclavo pa nan traha pa paga e debe. Segun e leynan di e pais di e tempo ey, esey tabata posibel. Pero e señora tambe tabatin mester di su yunan na cas pa yud'é. Y pues mirando su dificultad, e por a bay puntra banco pa fi'é pa paga e debe y keda cu otro debe. E por a bay SVB y bisa nan cu su casá a muri, e mester di pago di ayudo. Pero el a disidí bai na su iglesia. El a bai papia ku su pastor, Eliseo. Nos ta mira fo'i di e manera ku Eliseo a kontest'é ku. E pastor a contest'ele, Nos sa cu e pastor tata un homber di Dios. E pastor por a bis'ele, Tende kico, nos misa ta pober. Nos misa no tin sèn. Nos misa no por paga bo debe. Mi sa kon mi por yuda bo. Pero Eliseo a puntr'é, Ku kiko mi por yuda bo? Eliseo tabata un hòmber di fe. E tabata un hòmber ku ta kere den su Dios. E tabata un hòmber ku sa ku Dios lo yuda e miembro aki. I pues el a simplemente puntr'é, Ku kiko mi por a yuda bo? Djei el a puntr'é, Ta kiko bo tin den bo kas? El a bis'é, Wèl, e úniko kos di tiki balor mi tin den mi kas ta un bòtel chikitu, un butishi chikitu di zeta di oleifi. Ora m'a studia e kustumbernan di e pueblo di antaño, m'a nota ku no importa kon pober un famia ta, nan por laga di tin kualkier otro kos, pero nan tabatin un bòter chikitu di zeta di oleifi. I pues e señora aki E ta tin nada mas, pero ta tin un boter di zeite di zeta di oleifi. I pues Eliseo a bis'ele, Ok, esaki bo ta hasi. Bo ta bai, bo ta bai serka bo bisiñanan. No importa ku nan konosé bo ta biba manera un hende ku semper tabatin moda. Humiyá bo, bai serka nan i pidi nan pa fia bo òf duna bo un butishi bashí. Yena bo kas ku butishinan bashí. Anto biba. For di e versíkulonan aki, awe nos kier saka tres lès. Nos ke saka tres lès. Lès numero uno. Paga tino loke bo tin i su posibilidat. Tuma kuenta di loke bo tin i su posibilidat. Di dos lès, Topa ku Dios den sekreto, tras di porta será. I di tres lès, Butishinan bashí yená pa sirbi. Laga nos resa. Kerido Tata Selestial, awor ku nos ta habri Bo Palabra Santu, nos ta pidi e guiansa di Bo Spiritu Santu. Pone palabra den mi boka, ya ku Bo mensahe por ta kla pa nos tur komprondé, den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Tuma kuenta di loke bo tin i e posibilidatnan ku e tin. E señora aki, ora Eliseo a puntr'é, Kiko bo tin? El a bisa ku e tabatin un butishi di zeta di oleifi. Eliseo a mand'é pa bai i buska butishinan bashí serka tur su bisiñanan, konosínan òf deskonosínan. Mi por imaginá mi ku e señora aki algun bia a sinti su mes Bergonsá pa bai i puntra un bisiña ku semper a konosele komo un hende ku tin bon moda si e tin un butishi bashí pa fi'é òf dun'é. Al otro banda tambe por ta ku ora nan mir'é ta bin i nan sa kon e tabata, kon e tabata biba ora su kasá tabata na bida, i nan a kuminsá pensa ta kiko el a bira poko ferkant ku e ta wak wak i ku su yunan nan ta bai kas ku butishinan bashí, pone nan den kas, sali trobe bai pidi hende pa bòtel bashí bin pone den kas, ta ta kiko a falte? Por ta el a kuminsá bai poko Alzheimer? Pero e no a wòri su mes ku kiko hende ta pensa, pasobra su pastor Eliseo a bis'é pa hasi kiko? Bai I buska e botishnan bashí yena den bo kas. Anto ora el a yena e kas ku e botishnan bashí, el a bai bèk serka Eliseo. El a bis'é, Awor bo bai sera porta i yena nan. Nos ta nota ku Dios a kuminsá yuda e señora aki ku loke E tabata tin. Dios semper ta kuminsá ku loke nos tin. Dios a duna nos kada unu algu. E por laga di ta un bòter di zeta, pero Dios a duna nos kada unu algu. El a duna nos kada un un talento. I e ta verwagt pa bo usa bo talento p'e. El a bisa, Ora bo tuma i bo us'e, e lo. pone bendishon riba dje p'e por multipliká. E señora aki a kuminsá ku loke e tabatin, un butishi di zeta di oleifi. Dios por a yud'é sin e boteta butishi di oleifi. Dios por a djis papia i e su nesesidat lo wòrdu suplí. Pero Dios a disidí di yud'é ku loke e ta tin. Den e e les aki tin varios lesnan pa nos. Tambe e ta siña nos ku ora hende bin na misa pa yudansa, en bes di solamente hisa sèn duna nan, nos tin di wak kon nos por yuda nan pa nan por yuda nan mes despues. Si no tur luna lo nan ta na bo porta pidiendo bo. Dios a bisa Eliseo, Bis'é, Usa loke e tin. Pasobra e loke ku e tin, tin posibilidatnan grandi. Tin bia Ora nos mira e donnan ku Dios a duna nos, nos ta limitá nos mes dor di djis pensa chikitu. Dos hòmber tabata piskando, i un di nan a nota ku e otro hòmber, ora e kue un piská, E ta midi e piská, i si e piská ta di un sierto grandura, e ta tir'é bèk, anto e ta solamente pone e piská chikínan den su èmer. El a bai ora e por a wanta su kuriosidat muchu mas. El a bai serka dje i di, Ta kiko esei ta? Kada bes bo tin un piská grandi, bo ta tir'é bèk, anto bo ta djis pone piská chikí den bo èmer. E hòmber di, Pasobra na kas mi tin un panchi chikí, i e grandi no ta fit den e panchi chikí. E tabata limitá su bendishon na su panchi chikitu. E nunka a pensa e piská grandi e por kòrte na dos i tòg hasié den su panchi chikitu. Kerido rumannan, tin bia nos tambe ta limitá Dios. Dios ke duna nos mas, pero nos ta kontentu ku e chikitu ku nos tin. Den kaso di e señora aki, Dios a bis'é, Bai, sera e porta i papia ku Dios. Esei ta trese nos na lès número dos. Topa ku Dios tras di porta será. Ora e señora aki tabatin e kas yen di butishinan bashí, e instrukshon tabata bai sera porta i papia ku Dios. E ora bo kaba papia ku Dios, kuminsá yena e butishinan bashí. Pa nos por tin éksito den públiko, nos mester tin un enkuentro privá ku Dios tras di porta será. Rumannan a komprendé? Mi ta ripitié. Pa bo por tin éksito públiko, bo mester tin un enkuentro privá tras di porta será ku Kristu Hesus. Tabata tras di porta será ku e señora a mira e milager di e zeta ta rèk. Tabata tras di porta será ora e basha e zeta. El a yena un butishi, yena e otro, yena e otro, i zeta a sigui flui te ora e último butishi a yena. Tabata tras di porta será ku e señora ei tabata bula di goso gradisiendo Señor pa loke el a hasi p'e. Tabata tras di porta será ora Pablo a wòrdu siegá riba e kaminda di Damaskus, tabata tras di porta será. Ananías a papia kuné, a dun'é su bista i e por a sali pa prediká pa Señor. Tabata tras di porta será ku Pedro a haña e soño i e vishon di tur e animalnan ku a mustr'é ku tur ser humano ta igual. I lo ta tras di porta será ku Dios lo duna abo i ami vision ku nos por kaba su obra na un manera magnífiko. Tras di porta será. Pues, kerido rumannan, dor di e versíkulonan aki, nos a siña kiko ku nos tin, Dios tin hopi mas di dje. Ora nos bin serka dje, e ta bendishoné, e ta multiplik'é pa asina nos por sigui adelante. For di e bersíkulonan aki nos a siña ku Dios no ta malgastá su bendishon. Dios no ta malgastá su bendishon. Kiko mi ke men ku esei? Dios a bendishoná e zeta, i e zeta a sigui multipliká mientrastantu tabatin butishi bashí. Ora no tabatin mas butishi bashí, Bendicion a stop. Dios no ta malgastá su bendicion. Es decir, si Dios ta bendicioná bo, na e momento cu bo stop di haci bon pa Hesus, e bendicion tambe ta stop. Dios no ta malgastá su bendishon. Ta keda na abo i ami si e lo sigui bendishoná nos, pasobra dia nos no ta hasi bon uso di e bendishon, e bendishon ta stòp. Kerido ruman, les number uno tabata, ki tabata les number uno? Tuma kuenta di loke bo tin. Les number dos, topa ku Dios Tras di porta será. Ta masha importante pa nos hasi orashon. Mas ku 250 bia den Skritura e ta menshoná orashon diariamente. Nos por a nota den e bida di Hesus ora e tata riba es mundu aki ku kualkier momentu e haña pero sigur tur dia e tata tuma tiempo di resa. I e Skritura a mustra nos ku hopi bia e ta sali den madrugá bai den un lugá ketu den serunan p'e papia ku su Tata Selestial. Un ehempel pa nos ku ta masha importante pa nos papia ku Dios i papia ku Dios den sekreto. I ora nos kaba papia kuné den sekreto, ora nos enfrentá e mundu den públiko, nos lo por vensé, pasobra nos a bin ku forsa ku nos a haña den sekreto for di Hesus. Si nos kier ta vensedor, nos mester tin un enkuentro sekreto ku Hesus, pa asina nos por vense den públiko. I esei ta trese nos na lès número tres. Lès número tres, Butishinan bashí yena pa sirbi. E Skritura a bisa nos ku mientrastantu tabatin butishi bashí, e zeta no a stòp. Zeta a sigui flui te ora tur butishi a yena. Pues, mientrastantu tabatin butishi bashí prepará pa risibí zeta, zeta a sigui basha. Esei ta bisa mi ku Dios no ta sigui duna ora mi no ta prepará pa sigui risibí. Komprendé? Dios ta sigui duna mientrastantu mi ta dispuesto di risibí. Na e momento ku mi no kier risibí mas, Dios tambe ta stòp di duna. Mi ke pa bo nota algun kosnan ku mi. Ora e señora tabata trahando ku e butishinan, M'a buska den e Skritura pa wak ki tabata e aktitut di e butishinan. I mi a nota ku no tabatin ningun butishi ku a bisa, Ami a yega promé. Dikon esun ei ta wòrdu yena promé ku mi? Ruman a a deskubrí ku tabatin algun butishnan yen kudishi? No. Kada butishi a warda su turno. I esei ta un lès pa nos. Tin bia, un lo bin drenta e misa awe i Dios lo us'ele mañan i a salta ami, pero ora el a salta ami, ainda mi mester ta con contentu, pasobra e talento cu esun ei a bin cune, Dios a mira e mester e talento ei awe, ami no tabatin e talento ei, Dios a scoh'ele. Niun butishi no a keha ku e a yega promé anto e sun ei a wòrdu yena. Pasobra mi por imaginá mi ku e butishinan ku a yega promé a wòrdu yena último. Pasobra si bo a yega promé i ta tur butishi bashí basha riba otro, esun promé lo ta te den bòm, anto esun último lo ta te ariba. I ora a kuminsá yena butishi, no a bai koba abou, no, a kuminsá djis tuma, yena, tuma, yena. Otro un kos. Mi no a tende niun di e butishinan ora nan tabata yen bisa, Ami no ke bai na e kas ei. Hibami na e kas aya. E kas ei ta parse muchu pober, mi ke bai na e kas di e rikunan aya. Tur butishi a bai unda el a wòrdu hibá. Tur butishi a bai unda nan a kumpr'é. I tur butishi a sirbi di mesun manera unda el a bai. Kada un di e butishinan unda ku nan a bai a duna sirbishi dor di duna seta. E lèsnan pa nos. Hopi bia nos no ta haña e bendishon ku Dios tin pa nos pasobra nos ta yega muchu yen kaba. Nos ta bini iglesia yen kaba. Nos ta bini yen di nos mes. Nunka bon topa un hende ku ora bo papia kuné no importa ki bo puntra e por, tur kos e por i tòg e por nada. El a yega yena di su mes. Ora bo ta yen kaba, no tin lugar pa Dios yena mas. Dios ta ferwagt pa nos yega komo butishi bashí, ya ku e por yena nos ku su spiritu santu pa nos por sali yen poder pa funshoná p'e. Si nos no ta yen di e Spiritu Santu, nada lo sosodé. Pasobra di mi mes mi no por nada. Beibel ta bisa mi ku zeta ta representá ke? Spiritu Santu. I pa nos mensahe djawe mainta, e butishi bashí ta representá nos. Dios ta ferwagt pa mi yega serka dje komo un butishi bashí, ya ku e por yena mi ku su spiritu santu. Ya ku unda ku mi bai, no importa ku ken mi kombersá, no importa ku ken mi papia, no importa si e señor aki pone mi rabia, mi aktitut lo keda tòg manera Hesus, pasobra mi ta yená ku su spiritu santu. Ora nos ta yená ku su spiritu santu, hopi kosnan grandi por sosodé. Den Hecho di Apòstelnan kapítulo dos, e ta bisa nos ku ora Hesus a bai bèk shelu, el a bisa su disipelnan pa nan bai na e kamer ariba, sera nan mes, papia ku Dios i warda e Spiritu Santu. Otro ehèmpel di topa ku Dios tras di porta será. I ora e dia a yega ku Dios a basha su spiritu santu riba nan, Echo kapítulo dos ta bisa nos ku ora e apòstelnan a sali i Pedro i otronan a kuminsá papia ku e multitut, 3000 a boutisá den un dia, pasobra nan a keda ei riba. Komo butishi bashí. Dios a yena nan ku e Spiritu Santu. I ora a yena nan ku Spiritu Santu i nan a bin den públiko, nan por a funshoná. Pues, pa bo por tin éksito den públiko, bo mester tin un enkuentro ku un enkuentro sekreto ku Hesus tras di porta será. Dios ta buskando butishinan bashí p'e yena. Pero nos tin di topa kuné tras di porta será pa e por traha ku nos, prepará nos, yena nos, pa ora nos sali fo'i di e kamber, fo'i di tras di e porta será, nos por sali prepará pa enkontrá e mundu nos dilanti. Pero pa bo por tendele bo mester keda ketu. Hopi tempu pasá, promé ku tatin frigider, ora ta winter ku e rivier a fris, nan ta kòrta blòki grandi di ijs, hiba na nan lugar, traha kas di e blòki di ijs, fur'é ku sas di palu paden i pafó, pa asina nan por warda nan produktonan ora nan kosechá nan for di nan kunuku. Riba un di e kunukunan ei, sa di hòmbernan trahando, hibando produkto den e kas di ijs. Un di nan a pèrdè su oloshi. Nan a kue harpa, nan a harpa buska e oloshi, nan no por a hañ'é. Un mucha chikitu Mirando ki a sosodé, ora e hòmbernan a sali, el a sluip drenta den e kas di ijs. El a sera e porta su tras. El a bai drumi plat abou den e sas di palu. El a keda ketu. Anto despues el a tende tik tik, tik tik, tik tik. El a bai den direkshon di e zonido, pone su man i a haña e oloshi i a hib'é pa su doño. Ora nan a puntr'é kon bo hañ'é, e di, Bai m'a bai aden, m'a sera porta, m'a keda ketu te ora m'a tende e oloshi ta tik. Kerido Rumannan, amigos i amigas, ora nos drenta tras di e porta será, nos tin di keda ketu, skucha, i ora bo tende e bos di Dios, bai den e direkshon di e bos. Skucha loke e tin di bisa bo i sali ku poder. Kerido rumannan, esaki ta e yamada simpel. Kuantu di nos presente aki kier ofresé nos mes na Señor komo butishi bashí pa asina Señor por yena nos pa hasi e trabou? Si esei ta bo deseo, si esei ta bo desishon, si esei ta loke bo kier hasi pa Dios por usa bo mas, mi ta invitá bo lanta para. Kerido Tata Selestial, bo ta mira ku henter e iglesia. Di Oranjestraat a lanta para, Señor, indikando ku nan lo ke ta butishinan bashí pa Bo por yena nan, pa asina nan por sali fortifiká pa hiba e evangelio i yuda otronan pa konosé Bo. Ta ku nan, Señor. Bendishoná nan rikamente. Laga, Señor, ku e deseo di e iglesia pa ta un lus pa Bo den e bisindario aki por wòrdu kumplí, pasobra nan kada un a permití Bo yena nan ku Bo Spiritu Santu, pa asina unda ku nan bai, nan aktitut lo papia pa Bo, nan palabra lo papia pa Bo, nan manera di kana hende lo sa ku nan ta Bo yu, nan manera di papia hende lo sa ku nan ta Bo yu. Ta ku nos, Señor. Pordoná nos unda nos a faya den pasado i yuda nos den futuro, Señor, por pa ta mas Fiha riba bo, pa asina nos por kumpli loke bo a pone nos aki pa hasi, den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Keda para pa e último.